Äwa de Joaren ha wie foaken jereist, ekj un miene Famielje. Wie sent aulmol von States oda Canada äwa no Belize un dan noch trigjjekomen. De Reis ha wie aulmol jemoakt. Un waut wie deeden es, dän Wajch, dän weet wie nich emma gaunz jeneiw, wua wie wellen wajch, wua wie han woaren, woone Road wie woaren nämen un soo wieda. Un waut wie dan deeden es, miene Fru haud dan eene Launtkoat, eene papiarne Launtkoat eefach. Un dan kjikjt see, dan wudd see mie emma em Verut sajen, en 10 Miel, ooda en 15 Miel, ooda en 5 Kilometa, 10 Kilometa, dan woa wie linkjs dreien opp soon Wajch, opp soon Highway-Numma, woa wie nopp dreien. Un ekj jleich daut dän Wajch, wäajen dan weet ekj em Verut, wua wie han foaren un waut wie doonen woaren. Vondoag dän Dach, dan es daut aul een bät aundasch. Vondoag dän Dach, dan ha wie een Phone met aul dee Launtkoaten aun. Werkjlich, daut Phone, dee rät to ons, dee sajcht, en soo väl Meeta, en soo väl Schoo, en soo väl Miel, Kilometa, waut emma du daut väaha enjestalt hast, dan saust du linkjs dreien ooda rajchts dreien, sajcht die soogoa de Roadnumma. Du doascht aul nich mol denkjen, du kaust bloos jemietlich sitten un reisen un daut Dinkj, daut vetalt to die un sajcht, wua du han saust. De Werkjlichkjeit es, daut väle Menschen vondoag dän Dach vestonen aul nich mol eene papiarne Launtkoat to läsen, wäajen dee es bloos soo eefach ut de Mood jegonen. Un dee es wajch. Weinje Menschen vondoag brucken soon Staut. Oba doa wia eene Tiet, ea aus papiarne Launtkoaten wieren, wua dise enne Rechtunk kjeem un Menschen musten weeten, wua dee han sullen, onen daut see eene papiarne Launtkoat hauden, ooda eene ladene Launtkoat, om to seenen, wua dee han reisden. En 1. Mose Kapitel 12, Varsch 1, doa rät Gott to eenen Maun, to dän heet hee Abram, un Gott säd eefach dit to am, hee sajcht: Abram, velot daut Launt, diene Lied un dien Voda sien Hus un go no een Launt, waut ekj die wiesen woa. En aundre Wieed jesajcht, go, velot aules, waut die bekaunt es, un go doahan, wua ekj die noch wiesen woa. Nich waut ekj die jewäsen hab, oba waut ekj die wiesen woa. Hee säd am nich, woonen Highway to nämen, woonen Ieedwajch to nämen, woonen Stap to nämen, woonen Weidstap dol to klopfen. Hee säd am nuscht nich. Hee säd bloos: Go, un ekj woa die wiesen. Un hee must et doonen. Un dit wia werkjlich een ziemlichet Äwanämen fa disen Abram. Oba hee deed et un Gott muak een grootet Launt von am. Hee deed wundavolle Dinja. En de Werkjlichkjeit es daut brukt ziemlich Gloowen, om soone Räd aus daut nofoljen. Go un ekj woa die wiesen. Oba dit es aules aun de irdische Reis. Soo, wie wellen von dise Städen, jane Städ, doahan, doahan, aul dise veschiedne Städen, woa wie noch foaren bekjikjen. Un dan fält ons eene Rechtunk. Oba doa es noch een Launt, wua wie han wellen, wua wie nich met eene Launtkoat han finjen kjennen. Daut es daut himlische Launt. Un de Bibel sajcht eefach, daut daut brukt uk Gloowen. Jesus säd en Johanes 14, Varsch 6, hee säd: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie. En aundre Wieed jesajcht, Jesus säd nich mol: Ekj woa die dän Wajch noch wiesen. Hee säd: Ekj sie de Wajch. Soo, west du no daut himlische Launt? Jesus es de Wajch. Un hee roopt die vondoag uk. Komm, hee woat die dän Wajch wiesen, wäajen hee es de Wajch. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.